J'ai choisi Quinn Atchison parce qu'elle démontre tous les morales que j'ai choisis pour mon projet. Aussi, je ne voulais pas choisir une célèbre parce que je trouve que parfois leurs traits ne sont pas nécessairement vrais. Quinn démontre ses traits chaque jour et pas juste quand elle veut. Elle démontre les traits comme gentillesse, attentiveness, réussite personnelle et travail dur. Les différences entre les deux côtés. Je pense qu'aujourd'hui, la moralité et la modité ne sont pas assez importants. Les peuples sont plus libres et peuvent faire leur propre morale et peuvent porter les vêtements non modestes s'ils veulent. Deux traits que je pense sont importants aujourd'hui qui n'étaient pas tellement importants dans l'ère victorienne sont la gentillesse et la attentiveness. Aujourd'hui, si tu n'es pas gentil et attentif, tu ne vas pas aller loin dans ta vie. Donc, il ne saurait pas être respecté par les autres peuples qui sont importants et qui vont aider lui. Similarité entre les deux côtés. Mes similarités entre les traits victoriennes et les traits d'aujourd'hui étaient réussite personnelle et travail dur. Je trouve que ces traits sont encore trouvés dans la société, mais pas dans l'exacte même façon. Pour le travail dur, Quinn montre ce trait avec son hockey. Elle entraîne et donne son tout pour avoir les résultats bons. Ceci va main en main avec réussite personnelle. Je trouve ça parce qu'elle travaille dur pour réussir avec ses réussites personnelles, comme pour gagner les jeux de hockey. Au temps victorien, les peuples travaillaient dur tout le temps, mais c'était pour recevoir la monnaie. Et je pense que recevoir beaucoup de monnaie était une grande réussite personnelle. Une autre similarité que je trouve entre les deux côtés avec travail dur est que dans la vie de chaque jour, les femmes doivent encore travailler avec un double d'effort que les hommes pour être capables de recevoir la même capacité de succès. Les photos que j'ai choisies pour représenter les morales sur le côté victorien étaient 1. Travail dur, une femme qui lave les vêtements. Je pense que ça c'est quelque chose qui montre le travail dur du chaque jour qu'il faisait dans l'ère victorienne. Pour aujourd'hui, pour le travail dur, j'ai choisi une photo de Quinn qui joue le hockey. Ça montre qu'elle travaille et qu'elle pratique chaque jour. Pour réussite personnelle, sur le côté victorien, j'ai montré une photo d'argent parce que c'était une grande partie de leur vie. Pour notre ère, pour réussite personnelle, j'ai choisi une photo de Quinn et une amie avec des médailles qu'ils ont travaillé très dur pour. Ça, c'est une réussite personnelle de Quinn. Pour la moralité et la modestie que j'ai laissé seulement sur la côté victorienne, j'ai mis une photo d'une église pour la moralité et pour la modestie, j'ai mis des femmes et des hommes qui portent des vêtements qui couvrent tout. Pour les autres deux traits que j'avais, j'ai mis des photos de Quinn et de ses amis parce que je pense que ça montre la attentiveness et la gentillesse. Merci pour m'écouter.